General Doctor Okuny Gatchieng Manyal kä Nasir, highly welcome. You are highly welcome to Doctor Okuny Show. That's loved by many, loved by all South Sudanese from all walk of life. Thing happening. Thing happening. Thing that used to be imagination. Thing that we used to imagine. It's no longer imagination. They happening. Ajat asal. Ajat al kan bi shufu haja ma bi asal. Acting chairman. Acting chairman. Acting chairman of SPLA-IO, Mister Oyet in DC, Washington DC. Oh, damn. Washington. Not Washington, Seattle. Rais nimir inen bita SPLA-IO. Be nas le nas ma gaid kalam. Mushahidin al ma gaid kalam be luga bita Inglisi. Asmau kalam de kwes. Rais nimir inen bita SPLA-IO al mashi wara Riek Machar. Weda Acholi min Luo. Oyet wasal fi Washington DC. Capital city bita America. Capital city bita America. Ooh, damn. Oyet gam alele min America. Ana shuf Oyet kawajat gaid imshi lo. Good morning, sir. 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 With respect. Woo! De mo hukuma bita Denka. Oh, de mo, ma bi gulu hukuma bita Denka. Denka aba. Denka aba. Denka reject the government. We used to say that de hukuma bita Denka. De hukuma bita Denka. Lakin Denka, no, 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 no. De mo hukuma bitana. De mo hukuma bitana. Okay. Lo hukuma de, de mo hukuma bitakum intum Denka. Then who can claim that government? Lana is a bad government. De hukuma waskan, hukuma ma indu adab, hukuma ma indu faida. Who will claim that government? Lo Denka cannot claim that government. Galu da hukuma bita Gogrial ma Wanishan, de ma hukuma bita Denka. It's not a hukuma bita Denka, you gal da hukuma bita Gogrial ma Wanishan. Okay, let us go. Denka kalas, stay aside. Step aside. Denka, kede amshi baraka de bas. Amshi, amshi, gum, gum, shil nafsak bara fi ras shakuj. Denka kai community. Shil nafsak bara. Wai liel ni muor fi ras shakuj. Shil nafsak bara. Ana mashi la Wanishan. A Wanishan ma Gogrial. Gogrial, lanu tum gal shunu? Gal hukuma kene che hukuma Jieng. Da hukuma bita Gogrial, u da hukuma bita Wanishan. Okay, okay, no problem. No problem. Mashi bi ben tile malej, tile malej. Eh, tile malej. Kam kɔn kɛ Jaŋ. No, no, che Jaŋ. Kam kɔn ka Wanishan, kɛ Gogrial, tile malej. So just gum kede te Denka, Denka ma indi mushkila makum sabade. Denka amshi, shil nafsak bara fi dam, shil nafsak bara fi dam, shakuj de gaid fetej a Wanishan ma Gogrial. Shakuj de gaid fetej a Wanishan ma Gogrial, de ma Denka kulu. Lana Denka gal, this government is not our government. For many years, Denka been telling us this government is our government. This government is our government. But that government has committed a lot of crime, a lot of atrocity. Oh, Donald Trump is about to kidnap somebody. Donald Trump is about to kidnap somebody. Donald Trump, rais bita, is about to kidnap somebody. Fi zol balga nafsu fi New York ni, fi sijin ta New York. Sijin ta New York, de rais bita Venezuela. Rais ta Venezuela ma mara bita uman gaid fi New York fi sijin ni de. Oh, lo ma amalu kwes, fi nas bi jib fi New York ni de. Donald Trump biga ma balab. Rais bita Donald Trump. Donald Trump did. De banadu Donald Trump did. He's not playing a game. Terrorist del kulu. Terrorist del buktul fi muwatan bitau de. Batalau dinu one by one. Batalau dinu one by one. It doesn't matter. Ita black, ita Arab, ita munu. Dan Arab. Arab ma black yau gaid karab alam de. Arab. Muslimin. Ma nas tabanin ze nas Salva Kiir de. Yau gaid karab alam de. So Donald Trump will deal with them. So Dana, ana gud akuma kana akuma Jieng. Denka gal no, Kuny Guec Mur. Akuma Jieng no. Kadi shuf Denka taban de. Denka yo sharamit fi Konya Konya market fi Juba. Denka yo gaid leget. Hukuma de bikun hukuma ta Denka kef? Ana gud kalas Konkoi da. Na shi hukuma Denka, hukuma de hukuma ta munu? Dan de ma hukuma ta Shuluk. De ma hukuma ta Nuer. De ma hukuma ta Bari. De ma hukuma ta 63 tribe. Lo hukuma de ma hukuma ta Denka, somebody must claim it. Somebody have to claim it. Galu a jam kɔc Gɔk Rial. Bɛ kalam ma na ta Gɔk Rial ma wani cɛn dee hukum tɔ mɛn. Okay. Dan ite Denka de shil dinik bara fi ras Shakuc. Shut the fuck up. Shil rasak bara fi ras Shakuc and join me. Join me. Lan ite ma bugo sakit. You have to join us. You have to join us. Ita ma bago tet. Lo akil najis baden. Akil najis baden tiji jara, ana der hukuma, ana der kursi, ana der, no, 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 no. You have to contribute. You have to contribute. We need your contribution. Your contribution in taking Salva Kiir ma wani cɛn ma Gɔk Rial out. We need your contribution in taking Salva Kiir ma wani cɛn u Gɔk Rial hukuma batal de. So ita ma bugo tet sakit ite Denka de gola gala hukuma kana ci hukuma de. No, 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 shut the fuck up. You have to contribute. You have to contribute, motherfucker. You have to contribute. You cannot lie to us. Ita gad akul benen malgat. Belel Monjang weye. Benar hukuma kana ci hukuma da. Kalam de ma basal. Junubin, riɛl nyin bitaakum de, kucum bitaakum gaw da, zol ba akul benen malgat. Belel bamshi gal hukuma kana hukuma Monjang, abuku gwe Culuk. Yala lo ajat biga kaba sa, Wiyit wasal fi America, Wiyit wasal fi America. Wiyit wasal fi America, bi DC Donald Trump nadu. Wiyit, acting chairman. After all killing of Nuer, after all this atrocity committed against Nuer, the Nuer terrorists, Riek Machar sajanu. Wiyit amalu invited to USA. Washington DC. Washington, don't mistake Washington DC to Washington, Seattle. Utum nas ma gaidin fi America de. Washington de inen. Fi Seattle. U fi DC, al capital city. Wiyit ja fi White House, Bet al Abyad. Nadu fi Bet al Abyad. Congratulations, SPLA-IO. Congratulations. Agiga ma bowdaru. Agiga ma bowdaru. Wiyit gam saba ne galu leo, amigo Wiyit, kuma sas? Gal leo, amigo Wiyit, welcome to USA, kuma sas? Wiyit gal biaino. U gal leo, that's hukuma ta wani chan. Diabolo, Diabolo ta wani chan da de. Ba duŋ liɛl ni man mɔc kɛ pɛk. So, congratulations. Congratulations, lɛ Wiyit. You did well. You did well than other SPLA-IO leaders. You did well. You did well. Ci lo̱c na tɛth kɛ ji̱. Ba i̱ nhɔk Nuäärä ta̱a̱, that's bɛ na nɔŋ mäc, bɛ na nɔŋ nyin America, America. Bɛ tam ci lɛ Uganda, wala tam ci lɛ wen te mi ci America. Ma ji̱n wut ya, ite rajil ya. This is the kind of man Nuer can support. This is the kind of a man Nuer can support. So congratulations ya rajil. Ita amalta shukul bita shukul nadif. Ashan kawaja inadi ta Donald Trump ijib ita fi America. De ma shukul basit. That mean America already decided that Salva Kiir must go. Salva Kiir must go, Awanichan must go, Gogrial must go. Gogrial must go, Awanichan must go. Hukuma bita Nyangoro fi Juba de must go. What happened again? Fi haja be English, English kebir al be jibu be PhD. English da ma be jibu sakit. Che dungar. De banalo memorandum, memorandum, memorandum of understanding. Woo, de English kebir, te ma balga sakit. De English ajib. English da de balgaw fi bugata PhD. Memorandum of understanding. SPLA-IO ma nas bita Tom Cirillo, they sign, they sign, officially sign. Officially sign a memorandum of understanding. Da America. Lana, remember this. Fi nas bagul gal why, why now? Why Tom Cirillo ma SPLA-IO to sign memorandum of understanding bita military working together? Da America. America is going to change the regime. America is going for regime change. Regime change will be done through SPLA-IO ma nas. U ba nas de kulu bamshi wara SPLA-IO. Lazim nas de ji wara SPLA-IO. Lan SPLA-IO indu jesh. SPLA-IO indu community gawi. Remember, ukit CPA amalu sign fi 2005. Before CPA, ashan for CPA to happen successfully, Ila ilimu gurubat kulu bita Junubin. SPLA United bita Lam Akol. SSIM bita Riek Machar. Torit bita John Garang. Nas de kulu gurubat de lamu. Ashan nas de shilu hukuma in unity be kushum wahid. Nas yamshi lo hukuma in unity be kushum wahid. Lo kan nas mashi, Lam jab tariga bitau, John Garang jab tariga bitau, kan anana lisa fi gaba lele. Junub de jau be weda bita nas del. That's what America is doing now. Rebel ba amalu unite. SPLA-IO, SPLA-IO amalu unite ma nas. Lano regime change, time has come for regime change, for regime change. America ma der salam tani. America ma der salam ma hukuma bita Denka. No, ma bita Denka ya Doctor Kuny, fuck you. De ma bita Denka. Du Denka jol. Denka gal hukuma dak ma hukuma toman. Denka gal they are suffering under the government. Denka gal they been marginalized. Denka gal nas bitau gaid nigu fi Blue House. Hukuma da gaid nig nas bita Denka fi Blue House. So Denka gal hukuma da ma hukuma bitau. Then I said de hukuma ta munu? Gal de hukuma ta Awani Shan. Awani Shan ma Gogrial wa Kuany Wol. Awani Shan Gogrial wa Kuany Wol. So don't even try that again, Doctor Kuny. Fuck you. Denka gal, Denka have a right to reject that government. Denka have the right to reject that government. So now, leave Denka the fuck alone. And let's talk about this Awani Shan. Awani Shan or Gogrial, Gog Shilling, Gog shunu da, we do not give a damn. And very soon, very soon, de, iya Kuany Wol, nas Kuany Wol beji ne bagul hukuma da ma hukuma bitana. They will reject that government very soon. Very soon, Gogrial will reject that government. Lana that government cannot be associated ma anybody. That government, your association ma that government is a foolishness. So memorandum of understanding, jesh bita Thomas Cirillo ma SPLA-IO, America lama uman. And then sign document of memorandum of understanding. That's nas ma SPLA-IO ma bi shakal barau. They will work together, according to America. And what will happen in Malakal, we don't know. Oh, ŋuak, ŋuak, oh, ŋuak wä kɛ jiek fi Makal. Thing happening. Min bi tuɔɔk fi Makal kuc kɔn. Al bi hasal fi Malakal, we don't know yet. We may hear a good news from Malakal. Wallahi, banaru Malakal de, we may hear a good news from Malakal hinak. Lana Junubin yom dak al bau bi guruj de kulu. Junubin asa de beji bara fi murkab de. Junubin kulu al bau bi guruj yom dak de. Al bau bi guruj. U gal de salam, u de ma salam. De guruj. U shakalu uman ma Riek Machar. U Nuer yom mujrim. U Nuer must be target. U Nuer a raj bai. U Nuer amal kede. U Nuer amal kede. U Nuer amal kede. They sing song of Nuer. Nuer yo karab beled. Nuer yo karab beled. De guruj, money talking. Bau uman. Bau uman, bau uman be guruj, Salva Kiir bau uman be guruj. U guruj de inta asa de. So ashan guruj inta asa de, ay zol bigum min kursi da, ay zol bigum min murkab da de. Murkab de bikun fadi bas ma, bidal ma Awani Shan kede bas. Akuany Wol, wa Awani Shan u Gogrial, wa Duni Kiir, wa Tigi Kiir, wa Yandit, ma maruf murkab de mashi wen. Murkab de mashi wen, nobody will know. So, just pay attention to Malakal. Pay attention to Wilayat Al Nil. Pay attention to her. Give extra attention to Wilayat Al Nil. Ŋuak tuɔkɛ. When God say yes, nobody will say no. Rujal da, no, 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 I'm not full of myself. I'm not full of myself. Ana ma zol asud, zol bita kabar nafs, zol mutakabar, al bigul ana amal haja kwes. No, but I'm not selfish to deny my credit. I'm not selfish to deny my credit. That ana shaf haja. Ana shaf haja America shafu gabal before anyone. Wa ana amal reject hukuma ta Awani Shan de. Ana amal reject hukuma ta Awani Shan de. And I join the good side. Side de alela America wagif fogo. America wagif fogo. That show me that I'm intelligent. I'm smart. I'm genius. Clap for yourself, motherfucker. Clap for yourself, motherfucker. Clap, clap, clap for yourself. Kede duk lungara de. Oh yeah. Ya Miri. Jɔk wä kɛ pɛn genius. Genius. Genius la Panyikang. Genius. Cut, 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 cut. Wigib, wigib, wigib video, wigib. Alif mubruk, alif mubruk, alif mubrukat le community bita Nuer. You survive. You survive. When the world of South Sudan was turned against you, by Gogrial, by Deng, Kucu Mutai ma der gum min Denga. Bä duŋ liɛl nyiman jaŋ ni moc kɛ pɛk. Lanu Kucu Mutai ma der gum min Denga. Indi mushkila ma Denga. Indi mushkila ma Denga. Aja Denga amalo. Asa Denga der jiri. Denga der jiri gal akuma kene ci akuma da. Akuma kene ci akuma dunia. What the fuck, man? Utum katal nas kalas. You were clapping. You were clapping for Uganda. What happened to Uganda? Riek Nyal kaman. Uganda, tayarat ta Uganda, America wagabu. Tayarat ta, breaking news, tayarat ta Uganda al kan gaid sa Denga. No, de ma Denga ya, what the fuck? Awanishan. Oh, Gogrial. What the fuck wrong with you, nigga? You need to respect Denga. Monjang a kɔc path apɛi. Du Monjang jɔl. Ai, video mdaga bana ru Adun Kir kan be jibu le girlfriend bitak de, lana Adun Kir, lo Denga der amal salam ma zol be jibu Adun Kir lek. Lo Denga der amal salam ma zol al gawi be jibu Adun Kir lek. Adun Kir yo de kus bita salam fi Ala Nil, fi Juba inak. Yom da de, Denga der amal salam ma Bol Mel, jabu le Bol Mel. Denga der amal salam ma Abaj, shalu le Abaj. Asa lo Denga der amal salam ma Doctor Kuny be jibu Adun Kir le Doctor Kuny. So you don't shut the fuck up. Ala, ala, malej Adun Kir, lakin kalo Adun Kir da kara je pay. Adun Kir, Adun Kir da nyan banyero yok bas fi Addis Ababa, gal da mara ta Abaj. Bro yok fi Junub Sudan, gal da mara ta Bol Mel. Asa Adun Kir de bezoju bana kam, de bezoju how many time? Azoju ta Adun Kir, bezoju ta how many time fi Junub Sudan? Bezoju ta fi Abaj, bezoju ta fi Bahr el Ghazal, bezoju, baad shwiya bezoju ta fi Shuluk, baad shwiya bezoju ta fi Nuer. Adun Kir ta biga UN shunu? You supplying pussy. Adun Kir supplying pussy like nothing. Lakin Adun Kir is better than her father. Adun Kir al baksim kus de asan min abu bita al baksim marisa, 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 marisa. Yala lo biga sakaran, bamje Museveni, Museveni de helen sayarat, Nuer aigat, Nuer aigat, nas sakarani bas, bijibu tayarat, nas sakaranin. Huh? So Adun Kir is better. So Adun Kir, continue with your work. Ai zol der amal salam wodi lo kus. Ai zol der amal salam wodi lo kus. Ai lano. Ajiran mana dut. Ajiran mana Adun Kir na ye burjua ka bu gwej kek. Abu ger, ka bu ger, mi da gwej. Wallahi, mushakil ya. Allah, you know what is funny? When you know all those languages, you enjoy. That's why my video is very funny than other video. Like this video, this motherfucker video is speaking too many language, in too many dialect. Huh? This motherfucker video is speaking too many. You enjoy when you come here, you enjoy. Ita bejiri be nafsiyat batak de, then you cool the fuck down. You cool the fuck down, then you enjoy your life, you know. So, Nuer, let me take this moment. It has to be serious. No joke. Congratulations. They try to isolate you. They try to victimize you. They try to give you all kind of name. But God was watching. Wa lele de, wi yit wasal fi America. Wi yit wasal fi America. Gatdun Oyet wasal fi America. Haja we did not see him coming. Da haja kan ma fi zol bi fikru. Kan nana bi shuf tayarat bas al gaid darab yal ta Nuer. Lakin America realize that nas de gawi, Nuer gawi wen. Wa kɛ nas gam fi mal banado Abiemnom. Nas gaid kori. Nas gaid kori fi Abiemnom. America, what happened to defeat? We defeat, we defeat. Kalam ta Garang de. We defeat, we defeat, we defeat, we defeat. Then Doctor Kuny gal, no, you haven't seen nothing yet. You do not defeat Nuer. You do not defeat Nuer. Nuer are warriors. You cannot defeat warriors. You can kill them. You can kill them. You can kill them. And they will go. Their eye will become small. But when they respond, ita bi kori aktar minum. Yom dak I won. I won. I'm not a prophet. I'm not Jesus. But I have my own way of talking. I warn people when they celebrating yal bita Nuer al dabau fi Ayod. U jabu kadu fi Rada, wala gal de Shuluk. Ashan Nuer shakal ma Shuluk. U nana guna la akai la rabang. De Denga yo buktul fi nas. De Denga. Shuluk de ma mashi be talimat ta Denga. U kidi Shuluk gal, Shuluk de ma yishilu, de jesh bita Pinchola, utum gal lena gal de jesh bita, de South Sudan People Defense Force. De South Sudan People Defense Force. So now if they commit crime, if they commit crime, ita der jibu le Shuluk. Ashan uman amal jarima. Ita der jibu le Shuluk. No, we will not accept. Kulu kulu. Uman, if they commit crime, de South Sudan People Defense Force. De People Defense Force bita Adun Kiir. They commit crime in the name of Adun Kiir. They commit crime in the name of Salva Kiir. Ma barjau le Shuluk ashan uman amal jarima. Anana ma bilidin. Na, de jesh bitakum. De jesh bitakum, motherfucker. De jesh bitakum. Don't run from them. If they commit crime, you take that fucking responsibility. De jesh bitakum. Mu ita gul lena, guna jesh da, de jesh ta Pinchola. Jesh da kan shal sila be kalam Denga Fadang. De ma Denga kulu. Denga Fadang al gaid fi aradi bitam. Lakin we become surprised. Jesh de amalu deploy fi Bahr el Ghazal wa Fadang gaid fi Ala Nil. Amalu deploy fi Heglig wa Fadang gaid fi Ala Nil. Amalu deploy fi Juba wa Fadang gaid fi Ala Nil. Amalu deploy fi wilaya ta Jonglei wa Fadang gaid fi Ala Nil. Anana derin kalam. La, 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 la. De jesh bita Junub Sudan. De jesh fi media tani banadu Panyakang media. Media tani jabu mbari. Media tani jabu mbari, yo bat fa sor bas bita Panyakang. Allah ya, jesh bitana mashi kwes. Jesh bitana mashi kwes. Gona, hey, you know what, tani da de. Yani a buɔp kɛ kuɔm tui yiëë ya Doctor Kuny da de, nyi nɛn wä kɛn kä wä gɔk wä gɛ gɔk yɔn. Wä ŋa̱ny wä kɛ jäŋ ma mɛn. Then the next thing we know, darabu Shuluk zatu, darabu Shuluk zatu, Denga zatu bita Fadang darabu Shuluk. De munu kaman darabu Shuluk Denga, le darabu Shuluk uman South Sudan People Defense Force. Gal ma fi, de Nyagat. Gal de Nyagat, de ma South Sudan People Defense Force, de Nyagat. Damn, what a shame, what a shame, what a shame, what a shame. What a shame. What a shame. Wallahi, ya, agwa zana shil ga kuwi de nuduk sunun tai bara shan nabdal ashrum bas, abu shrum bas. Lana ma fi daya zol kun nu sunun jamil de, wet Panyakang, wiji Denga Fadang, idalla lek, idalla, Denga Fadang sagar de, idalla. Be kalam nana people South Sudan People Defense Force. Nana South Sudan People Defense Force. Agiga ma deru. Agiga ma deru. Agiga ma deru. People refuse to listen to the truth. Kidib. U galu abil kidib gusar. Abil kidib gusar. The rope of lies too short. Ma de kidib lani haja de, haja ita gal kidib de haja batala idmanek. De haja baktulek. De haja baktulek. You have no reason to lie. Ulan ja bara gal, wallahi ya, anana buktul Nuer kulu, u Ala Nil figa fiu mushakil, u inglab, u ma inglab. Na Doctor Kuny ma America de guna, no, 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 you cannot do that. Ila Denga ja bara badal amal difa le Olony, gal Olony la, de zol wam, de zol ma mutaalim, de zol ma gad masala nona. Too many things been said, garbage. Umbari, Olony buktul fi Nuer, ma jesh bita Agwelek, gal anana South Sudan People Defense Force. Anana jesh bita Salva Kiir. Ukit jarima ja, gal la, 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 zol zat ma mutaalim. Ukit kan buktul fi nas, utum kan ma fadin bi taalim bitau. Ukit Agwelek kan buktul fi Nuer, utum kan ma fadin bi taalim bitau. Hasa uman rakab jarima, kalas, la, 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 de ma nas bitana, shuf usulub bita Denga. Nuer ma bamal zede. Nuer ma ba amal le zol bitau zede. De Denka ba amal zede. Denka will fool you. Dan ita ba amal aja be isum da Denka lo jarima ja. Ha, kutu fi radak. Denka barfa yadenu. Wo, wali utin, wali utin, wali utin. De wahid. Shitamu Olony, zol ma mutaalim, zol wam, zol ma fam, u gaid kalam bi shunu, adam taalim yo gaid kalam zede. Denka yo gaid kalam zede, u Salva Kiir, Ateny Wek gaid kalam zede, bany bita u Salva Kiir, ma indu birth certificate, ma indu shahada milad, ma indu primary one certificate, ma indu high school diploma. Lo fetedi school kulu fi alam intu ma balga Salva Kiir, intu balga isum bita Salva Kiir fi mura, mura fi awani shan, mura ta begar. Mura bita begar. U nas Denka labu rau kulu be mutaalim bitam kulu, e bany, e bany, e bany, e bany, e bany. Ile Olony, Olony al Moses bita Shuluk. Olony al Moses bita Shuluk. Iji shitamu fi gidam Shuluk. Le? Kalam kwajau, kwajau ne ngandaj. Anana South Sudan People Defense Force. When we tell you that utum sokarin del. Anana SPLA. Anana muraba fi SPLA de. Anana bari barkata Denka de fi SPLA. When we talk, you listen. When we talk, you listen. Shukul bitak is to listen so you can learn. Asa, fi Malakal na de, ai zol gaid, ai Shulkau gaid dor bi sila, ai Denkau gaid dor bi sila. I, de nas munu gaid dor bi sila fi Malakal, ma de nas gal bi gulu bare, SPLA wegweg, SPLA wegweg, anana SPLA. De group al kan gaid gulu bare, anana SPLA. Yo, asa ai zol gaid dor bi sila bitau. Wallahi, uti ai mai jang tat. Wallahi, kag Shuluk kan, abuku gwech, abuku gwech Shuluk. Shuluk nyanya muk. De nas kan mashi umbari ba SPLA wa ŋɔɔth, SPLA wa ŋɔɔth, SPLA wa ŋɔɔth. Lan de kan kidib, duɔc bita kidib. Duɔc bita kidib, Shuluk kidib le nafsu. De ma Denka. We already know Denka de adu bita Shuluk. Uman gaidin fi aradi ta Shuluk, ita ma der aktar min dak. Denka de adu bita Shuluk, uman gaidin fi aradi ta Shuluk. You do need any more than that. Lakin Shuluk ya wam, gabila wam, gabila bi amal nafsu gal smart. Gabila bi amal nafsu gal smart, gal fi tariga kede uman bi amal haja de bra, bra bidun mushakil. Gal zol bi dagazu, bi dagazu, ashan yagum fi aradi bitak u tarja fi aradi bitak. He? Shukul balada. Ita bi dagas Denka. Denka, ita bi dagas Denka. Asa kef ita dagas Denka? Ita dagas Denka asa. Ita ya, yal kusum ita dagas Denka asa de. Ita wen asa de? Ita wen asa de? Banadu ita nyagat. Terrorist. Kalam ita bi dagas Denka, ita bi dagas Denka kef? Zol, ita shil sila, sila ketir, tamji, ita ma der darab sila de, lakin ita der dagas uman. Ita ma bugdar shakala, lakin ita der dagas uman. U nas gaid kalam zede uman ma muagibin ma siyasin bitau. Lam Akol mashi bi tariga bitau. Pagan Amum mashi bi tariga bitau. Doctor Adut Nyaba, siyasin al bari muk bita Denka mashi bi tariga bitam. U nas al bi gul agwal de uman ma fam Denka kalis. Lanu uman ma indu talim. Uman ma siyasin. Siyasin al mashin ma agwal de, de siyasin al balgau fi andaya bas bita marisa. Andaya ta marisa fi Junub Sudan. Mal ta wo bas. De yo siyasin al maruf fi mal da de. Nas Paul Achot de ita balgau uman fi andaya ta marisa. Ma fi zol bari Paul Achot fi Nairobi. Ma fi zol barif Paul Achot fi muktab bita African Union. Paul Achot ma shaf muktab bita African Union yom wahid. Ma barif zatu wen. Paul Achot ma shaf muktab bita IGAD yom wahid. Fi Addis Ababa garib hina de, ma barif. De yo nas Agwelek shalu gal de siyasin bitau. U siyasin nas Pagan Amum al maruf fi alam kulu, uman ma deru. Siyasin ze nas Doctor Lam Akol al maruf fi alam kulu, uman ma deru. U Denka mashi ma siyasin bitau kulum. Salva Kiir mugardan bi siyasin bitau. Denka bi gul kɔŋ kɔc. Muj ashan uman be yib Salva Kiir. Muj ashan uman be yib Salva Kiir. Lakin ashan Denka yakun gawi. Denka ma gaid istafid min Salva Kiir. Denka al ketir muskin fi yad ta Salva Kiir. Be nigu zatu fi Blue House. Lakin uman lisa wagif ma Salva Kiir. Ashan Salva Kiir yakun gawi. Ashan Denka yakun gawi. Yala Agwelek baba siyasin bitau. Agwelek baba siyasin bitau. U yamshi firi siyasin ta adu bitau. Gal muk fi, gal muk fi. Shuf, shuf nas wamin kef. Shuf nas wamin kef. Tamshi fi yad ta Denka. U siyasin ta Denka will make decision for you. U siyasin ta Shuluk yo de ita keleto bara. U siyasin ta Shuluk ma katal Shuluk. Lakin siyasin ta Denka de yo katal Shuluk. Yo shal aradi ta Shuluk. U tamshi tamal tidi zamanan bitak le Denka. Wasa ajat karab kalas, u galu UTMA jang ya. Na, mat UTMA jang. Ha? U lo galu mɛ ganam, Shuluk ma indu ganam. U lo galu mɛ begar, Shuluk ma indu begar. Denka de, dangerous than you think. Dinka de is more dangerous than you think. So, congratulations. Congratulations, SPLA-IO, you done your best. Nobody see this coming. That now, that the world gain your attention, and the world is watching you clearly. And the world now, America, Donald Trump, not SPLA-IO fi DC. Yom al lel lew tum Nuer al gaid fi America, melian fi Nebraska de. Ita der shakal u bitam al lel sibu bitam da de. Gul le kawaja ana ma baji. Amal anything in your power. Tell a white man fi mahal ta shugul that I'm not coming to work. Frank, I cannot make it to work today, man. I'm sick. I'm really sick, man. I will go see the doctor. Calling, Nuer kulu calling, and amshi DC. Show support. Show support. Show support le your leadership. Lahana time has come. Hukuma ta wani shani America be shilu bara. America be shilu bara. Cut, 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 cut. So, wilaya ta Jonglei ma wilaya ta Ala Nil, we must pay attention. Ai, ŋuak tuɔkɛ. Ba duŋ liɛl ni man moc kɛ pɛk fi wilaya ta Ala Nil ni wilaya ta Jonglei, wilaya bita Wɛɛdɛ, wilaya Unity. Wilaya Unity, wilaya ta Thok Jok, wilaya bita Thok Jok, wilaya bita Dolar, wilaya bita Riek Bim. Let's pay attention le wilaya del. Wilaya del. Fi akbar baji kwes min wilaya del. Fi akbar baji kwes min wilaya del. Now, thank you guys. Nuer, celebrate, celebrate your work. Media, Nuer media kulu. This is the result of your work. This is the result of your work that we did in DC ma Donald Trump. Uba duŋ Aduni Kiir, u Thiŋ Kiir, wa Yandit, u Gogrial, u Warap, ba moc kɛ pɛk. Salute, guys.